Víkingar þegar við pakkið á sínum mönnum Petinella, Sims með skot og Petinella með frákastið að hvaða káringan á boltanum, Magnús Walker snöggur fram, Grindvíkingar komin með þrjá í vörnina þá Pavel Ermolinski gerir þetta gríðarlega vel kemur káir yfir alveg með þetta það ekki að fara neitt fleiri orðum um það leik Pavel Ermolinskis Ólafur Soskits Það var skemmtilegt. Þetta er bara verið skref og Mladen Soskits. Já, já, hann tók hérna allt og mörg skref og auðvelt að dæma þetta á hann. Brynjar Þórbjörnsson. Þetta körfunni sendir hann út á Pavel sem nær boltanum. Pavel, Soskits varnar og Pavel með skot. En Ólafur fær þennan bolta í hendurnar og sækir þá körfunni og góð sending hjá Ólafi og brotið á Petinella. Já, það dæmdur ásendingur og Brynja, hann veit menna þeir dæmi hann brotið viljandi og það þá tvö skot og boltinn. Brynja Þórbjörnsson, níu stig, tvær villur. Það svo sem ekkert slæm hugmynd að senda Petinella á vítalínuna. Þriðja sinn sem hann fer á línuna hefur alltaf klikkað úr fyrra skotinu. Og núna klikkar hann á báðum. Frábær leikmaður en ekki á vítalínunni. Nei, það ekki hans uppból staður á vellinum. Axel, Petinella Soskits, Ólafur Ólafur komið sterkur til leiks og sækir óhræddur hann að köruna og ja, mun hann myrstu að hann næði bossanum og hjöldunum en Káringar fá hann Markus Walker snöggur fram og flott vörð síðan hjá Petinella en Markus Walker næði bossanum aftur og setur þetta niður 46-42 fyrir KR Sims Skemmtilega gert hjá Sims og Grindvíkingar þá boltan aftur Páll Axel Vilbergsson með opinn þrist og setur þessa þriggjastiga þetta þriggjastiga skot niður Mika muninn í eitt stig Há Káringar, Markus Walker og glæsilega gert Finnur Atli Magnússon réttur maður á réttu stað Þeir eru bara að mæta í sóknu frá Ágústinn Nú veginn, nú allt að sjóða upp úr þarna. Nú allt brjála á Grindavíkurbekknum. Og vilja menna Walker hafði nú ítt við honum, þessna hafði mist jafnvægið. Björgvin dæmir. En það tekur snerting. Man sér það ekki frá þessu sjónarhorni. Spurning hvort hann hafði verið að reyna að fiska fjórðu villin á hann eða hvað. Alla hann að niðurstaðan ekki dæmt. Káringar með boltan, Brynjar Þórbjörnsson. Brynjar enn með boltan, það að losa hann á Pavel, Pavel Ermolinski út á Brynjar sem að með frýtt skot og, nei. Búið að dæma villu og Fannar hérna í baráttunni í frákustinu. Sáum svona í skottið þessari villu og Páll Axel liggur eftir. Og ekki lengi. Það verður Kristjansson kemur inn á fyrir Káringa þur. Fannar Ólafsson með sína þriðju villu. Já, þetta er fimmta liðsvilla í þessum leikluta. Hann að Grindavík fyrir á vítalínu og verður á vítalínu í hver skipti sem að Káir brýtur af sig það sem eftir í leiklindans. Páll Axel Vilbergsson setur þetta niður. Mika muninn í tvö stig. Ekki gekk þetta. Tveggja stiga munur. Koma Káringar. Pavel.
Sá Hreggur með þriggja stiga skot en Jón Orri, hann skila sínu þann undir Öflugur í þessu Jón Orri Kristjansson Brynjar Þór Björnsson Hreggur reynir aftur þriggja stiga og nú þetta ofan í Ja, hann veit alveg hvað karfan hann Hreggur og hann klikkar ekki tvisar röð og svona færi Fimm stiga munur, Kári Vil, 51-46 Kevin Sims fyrir Grindavík Taka áhverjandu Kári við sér núna Þá þriggja stiga skot og nei, ekki fyrir þetta ofan í Kári Garn á boltanum, Pavel Hermolinski á Nú gæti verið einhver kafli í umsöklingu Þriggja stiga karfa Þvílíkur kafli hjá Káringum Ráða svo leiðis niður hverfunum Nómir í áttastega mun 54-46 og að sjálfsögðu tekur þá Helgi Jónas Guðfjörnsson þjálfari Grindvíkinga leikli Já, maður það þriggjastega köruna hjá Hreggviði og síðan Brynjar Þór Björnsson öskumu síðar frábær kafli hjá Káringum 6 stig á stuttum tíma og þeir hafa núna 8 stiga forskot á Grindavík sem við boltan Petinella Soskit Latin Soskit kemur honum á Ryan Petinella og þá opið skot hjá Grindvíkingum en þeir verða að fá þess að þrista niður eða það einhvern möguleika það alveg á hreinu og laglega gert hjá KR Það Hreggviður sem bindur enda hnútinn á þessa sók tíu stiga munur Þá erum búin að sjá þetta oft í vetur taka þessa spretti það sem nánast klára leiki Nú þurfa Grindvíkingar að vera sterkir andlega Páll Axel með þriggja stiga skot og enn geigar þetta hjá þeim en Latin Soskits með frákastið og setur þetta niður Mikað muninn aftur í átta Þetta svo ótrúlega, þriggja stiga skotið búið að vera sterkast af okk Grindavík bara frá ég manni eftir mér. Það tróðsla hérna bara, takk fyrir. Þeir eru konir í gírin. Gjörðu svo vel, Jón Orri Kristjánsson. Það erfitt að sjá Grindvíkinga stoppa káliðið þegar komið í þennan ham. Og nú lifnar yfir káringum í stúkunni. Það verður svo Hrafn Kristjánsson sagði fyrir leikinn að það þarf bara Einhver tilþrif á vellinu til þess að kveikja í áhorfendum og þá kemur stuðningurinn. Jón Orri Kristjánsson með flotta tróðslu þarna. Sjáum hann aftur. Að gera bjóð upp á svona. En Kevin Sims á víta línunni innum einn fyrir Grindavík og klikkar á þessu Nei, meni, Kevin Sims 1-9 utan að velli, hann bara með þessi víti sem hann hefur verið að fá í leiknum annars hefur hann ekkit verið að hitta Soskis hefur ekki verið að skila miklu sóknarlega Petinella að djöflast og kannski ekki eiginlegu skorari Kannski Petinella og Ólafur helst kannski sem hefur borið mest af Grindavíkuliðinu Páll Axel búinn að setja hérna 2-3 þrista, mjög flotta Þá þriggja stiga skot hjá Brynjari Þór Björnssyni Þeir eru bara konir í gíri núna Funn heitur Brynjar Þór Björnsson 61-49 og þá Kevin Sims fyrir Grindavík sendir hann út og hvað þriggja stiga skot hjá Kevin Sims og það ofan í Það ýmislegt sem getur gerst Þetta hvergi nærri búið Þetta engin munur níu stig þó að kaflinn hjá KR hafi verið góður og Pavel Ermolinski Það bara alla leið og engin vörð þannig sem að mæta honum Núna líður bara KR einhvernum vel, þeir eru búin að finna rýttmann Þetta Nella en KR engan á boltanum Markus Walker Pavel með skot ekki fyrir þetta honi og Petter Nella með frákastið Sims Á Ómar Grindvíkingar ekki kátur með þennan dóm Nei, þetta var nú svona Virtist nú vera bolti sem Ómar var með Þeir eiga einhvern síður yngastir
Spjalla hana saman. Ellefu stiga munur 63-52 fyrir KR. Þá var það Ólafur Ólafsson. Ágætlega gert hjá honum en ekki hefur hann neitt upp úr krafsinu. Brynjar Þór Björnsson með þriggja stiga körfu en ja, ekki gekk þetta núna. Menn að skjóta sjálfstraustið núna. Þeir eru tilbúnir að taka sjensa. Þetta bara samstöðu þarna, Grindvíkingar. Þetta Ólafur Ólafsson sem fer á vítalínuna fyrir Grindavík. Skarphéðinn Ingason kominn í þriggja villu klúbbinn. Gengur ekki hjá Ólafi. Svo hvað gerir í seinna skotinu. Settur það niður, minkar í tíu stig. Okay. Og nei, ekki gekk þetta hjá Hreggviði og Grindvíkingar fá boltan. Kevin Sims. Mínút eftir að þriðja fjórðungi. Fram eru það Grindvíkingar og þriggja stiga skot. Sem Geigar og Markus Walker nær frákastinu og Geysi fjótur hætta fram Markus Walker og gerir þetta vel 65-53 frábær sprettur hjá Markus Walker eldfljótur og þarna kláraði hann þetta líka og búin að sjá svona tvisvar fyrir leiknum skera svipað þá kláraði hann ekki þá Kevin Sims það ekkert að ganga hjá Grindavík núna þetta skrúast allt upp úr hann fellur lítið með Grindvíkingum Hafa tapað fjóru leikjum í deildinni í röð. Eftir að hafa verið á toppnum lengi vel í Iceland Express deildinni. Það gengur lítið upp hjá þeim akkurat þessa stundina og þriggja stiga skot hjá Hreggviði Magnússyni Grindvíkingar ná frákastinu. Ólafur Ólafsson lítið eftir að klukkunni og hann reynir flautu skot. En ekki Sjálfstegamunur og káringar með boltan Markus Walker. Og Pavel Ermolinski með þriggja stiga körfu. Fun heitir hérna fyrir utan káringar. 68-53. Kom með góða forystu, 15 stiga forystu káringar. Það Kevin Sims fyrir Grindavík. Sims upp að körfunni og hvað Skarphéðinn Ingason nær boltanum en Grindvíkingar taka hann aftur og Ólafur Ólafsson Þetta var góð tilraun Hann ætlaði bara í tróðsluna Sjáum við aftur hjá Ólafi Hann hefur nú sjálfstraust allavega Já, það vantar ekkert upp á það Munurinn kominn í 15 stig og það spurning Nú þarf allt að ganga upp á Grindavík, alltaf að ná þessu eitthvað niður en það samt 9,5 mínút eftir, þannig að ýmislegt hefur nú gerst á þeim tíma. Heldur betur, þetta er hvergi nærri búið þó að forusta káringa sé vissulega álitleg. Ólafur setur þetta niður, minkar munn í 13 stig þá. Komin með 11 stig Ólafur Ólafsson. Pavel Ermolinski á Fannar Ólafsson en Þetta er karfa, já, þetta má ekki Goaltending kallar þetta Kanadnir